Khajani takhuk tei bukhuk song. Agi twi lama hwnkhe motwi si do. Twi lama khe motwi thango hwnkhe tabuk khe. Yango phai nai di. Yango phai mabri yang tei phai di. Tabuk twi lama hwnkhe omo singwi thangkha. Phunugwi gese jani. Twi lama hwnkhe omo singwi thangkha. Tamni hwnkhe chwng tabuk bachai tongmani ba o hapung nanglaijak si. Phiya ba watwi phaimani bai pura omo kagwi hapung kaisa yang usurwi phaiwi o twi lamano koton khai paikha. Pura huk phaima gomno. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng yang tei kasanai, kasawi bobo tei khai bangjagwi phaikha, chwng sai manlaiya, mamang tisani belai no kosto, ang nono twrwk twrwk no phunuknai. Khajani takhuk tei bukhuk song, agi twi lama hwnkhe motwi si do. Twi lama khe motwi thango hwnkhe tabuk khe yango phai nai di. Yango phai mabri yang tei phai di. Tabuk twi lama hwnkhe omo singwi thangkha. Phunugwi gese jani. Twi lama hwnkhe omo singwi thangkha. Tamni hwnkhe chwng tabuk bachai tongmani ba o hapung nanglaijak si. Phiya ba watwi phaimani bai pura omo kagwi hapung kaisa yang usurwi phaiwi o twi lamano koton khai paikha. Yang mal chwngno phunuk di. Chwng dara bai sai manlaiya. Dara hwnkhe mo agi hapung. Mo nanglaijak si na? Mo nanglaijak. Mo ora hapung se, mo twi khe mo do. Twi lama khe yang ungkulugo na? Hwnkhe mo khe pura nanglaijak. Mo khe o hapung bai. Mo hapung nanglaijak se. Bo khe wa tana phekna ta bo bai ya, bo khe tana phekna. Belai kirima singsa amtwi rok, belai uanama singsa. Omo hai rok. Kaisa hapung bai se naigidi. O hapung bai bo nanglaijak se bahai khe kagwi phaikha bo tamo. Twi taso torani kok ya. Twi to sana thangkha aphuru taso twi tor ya na. Tor phano bahai khe aswk hapung kotorma. Omo bwswk meter kakhang nahi nahi tolani simi. Phunukla mamri simi phunukla. Tolani simi ayang saka nahar nagiri. Tolani simi saka nahar nagiri. Bo bo se kuchuk mo. Amo se kuchuk. Bahai khe amo kwagwi hapung khakjagwi phaima kana hapung kaisa tongmani. Hapung kwnwi. Tabuk hapung kaisani hapung kwnwi wngwi khakjagwi phaikha. Agi rok omo hai wngwi tangkha dara nong yang. Wngya haba hai. Taklai wngkha. Taklaino prothom wngkha. Tamo wansuk norok omo hai wngwi thangmani. Chwngle wansuk khe hapung kang ba je kunu twi rok, nobar rok phaikha, twi nobar rok phaikha chungo chwng khe. Twi nobar? Twi nobar phaikha ma khe hapung kago haida? Kang okra sa sa. Acha, twi nobar phaikha khe hapung kakjagwi thango tana. Amto belai uanama singcha belai hai phano. Bahai khe kaisa hapung omo aswk kotor sana thangkhe kagwi bo kwlai thangya do. Kaisa hapung twi se pura sana thangkhe yang si khakjagwi thango. Kaisa hapung twi se bakjagwi thango. Yang kai hapung kaisa, yang hapung kaisa. Aswk hapung kotorno bahai khe phai mankha. Tola hwnkhe bo belai holong. Tola hwnkhe bo holong mang, mungsa kwrwi. Abo sujora uanama singcha. Chwng tini norokno phunukha, bwswk jora tei phunukman chwng phunukha. Tei phunukman chesta khlainai, abai khlaino. Salbrumno ang nokni logi tongo, Omor norok nai tongdi, kwrwngwi tongdi, Mukumu TV channel bai.